Good show, teate kuhu me täna lähme? Me lähme täna vaatama kirbutreening videot kinno. Täna toimub suur esilinastus, kuidas Kristjan Johannep Konsap teeb trenni. Miks me YouTube'is te vaata tema treening videosid? Vaadake, ma ei oska öelda. Aga lähme toetama noort meest ja lobises, sain valesti ka veel. Ja lähme küsime ta käest, kui ta üldse meiega räägib, sest suur filmistaar nii kui ta on, et kus juba mõte üldse, et kinos oma YouTube videosid näidata. Aga ja vaatame, kes sinna kohale kõik kokku tulnud on ja kuigi mul on infot, et ükski inimene seal piletid ei ostunud, ta kõigil osti ise pileti, et saada saali täis, et põhimõtteliselt maksab kõvasti peale, aga lähme vaatame, kas see siin niimoodi on ja mis sa kätte arvad. Kas sinu maailm jääb samasuguseks seda, kui ta on enne suurt esilinastust igavene teine vaatamine? No ma ei tea ju, seda ma saan peale filmi öelda. Aga ei, ma arvan, et mu maailm kindlasti muutub täielikult. Et lähme vaatame, mis film on ja mis muljed jätab, et tähti peaks kumusega jõudma. Pole kunagi varem käinud, eemalt näinud ainult. Kristjan käskis küll kõigil ülikonnad selga panna, aga ta ei arvesta sellega, et see on kulturistid üritus, et neil ei mahu ülikonnad selga. Nii, esma muljed, kuidas on põnevus, ärevus? Jah, täiega, nii põnev. Siin on suur nännilepp, nuka lahjatud. Need kõik on tulevased bodybuilderid. No, olesa mõnda tuttavad kinnast kui näitsin? Jaa, kahte, ei, mõnda juba nägin, rohkem kui kahte isegi. Ats Lootistub seal Eesti üks praegusel hetkel üks tuntumaid fitness youtubereid. Aga peale ligi ei olge minna, vaad eemalt filmi, mille võid salaja sisse. Kuule peakangelane kindlasti saavus suure joonel siit niimoodi maa alt mingi helikopteriga teine varit. Tšau! Lõpuks ma näen teil sõiksid professionaalseid kulturiste. Tulite ka õppima, kuidas päriselt treeni teha? Ma tulin õppima või tähendab vaatama, kuidas varem võisteldi. Tegelikult ma olen ka kirpuga koos võistelnud ju. Okei. Aga kõige tähtsam küsimus. Millal tuleb Esta Pildi personaalne fitnessalane film, mida me saame kõik kinna vaatama tulla? Ei, seda ei tule. Ei tulegi? Kusest niimoodi? Ei ole midagi nii põnevat, jah. Ei ole nii edev inimene ka. Aga mida sa ootad selle filmiks? Ta on häid meeldetuletusi, äratundmist, kõik see võistlusteks valmistamine. Okei, aga mida sa ise nüüd võistlema lähed? Ma ei kolmapäeval Euroopa meistrivõistlused. Aga miks sa trennid praegu siis viimased lükked? Otses peti saalis praegu. Oh, näete, vaate ka tubi. Ja trendi. Mis sa kätte nii pikk? Mina vaatan. Niimoodi pihtid ma püldse ütlen, et on pisike. Kati, pole sa midagi nii pikk, ta tõhe pikkused. Kes sa kummast Katis sa räägid? Jaa, me oleme mõlemad Katis. Aa, okei. Uskumata. Oi, oi, oi! No, miks see mees siia lasti? Kui tahaksid oma seda kommentaari tegema, igavene? Jaa, vaata selle pärast, et siit tuleb juba järvine materjal, et igavene kolmas. Jah. Ma teen ilusaks ennast tõtse. Mis sa teed siin? Ma teen ilusaks ennast, tegin ühe filmi, ma ütlesin, et mis on see ikka nagu YouTube'i panen, et ta on küll maha. Ma tahtsin küsida, et ma mõtlesin ka Katiga, et minu tuleme nüüd siia YouTube'i treening videosid sinust vaatama, et mis me siia tulime? Aga mis te tulite vaatama või? Jaa, et mis erineb see nüüd sellest sinu tavalik päevasest kanalist? Mis on su YouTube'i kanal, sa võid siin reklaami panna? YouTube'i kanal on ka, mis on muidugi väga hea, aga see on oma ettekunst. Ma ütlen, sa ei kujuta ette, kui palju läheb seal heli timmimise, värvi timmimise peale, seal muusika otsimine, särgid värgid font, mida kasutada. Ja metsik töötundis arv, jah. Kvaliteet on väga kõrgem kui mu Windows Movie Makeriga tehtud YouTube'i videotel. Jah. Et jah, sa näitas just lugudel, ma loodan, et sa motiveerib lugu,
noh, sina muidugi tead neid asju, aga mida süüa ja millal süüa, aga noh, jah, siin ma tänan ka, kus sulle seal lõputiitrites, jah, ma kasutasin ühte sinu filmitud materjalid. Ma juba lootsin, et ei tea midagi, lihtsalt materjalid. Okay. Aga kus see mõte tuli, et teha kohe siuke suureneline esilinastus ja sa müüsid lausa? See tuli, see tuli neljast tagasi, noh, sest ikka on USA tüübid ju teevad, Ronnie Coleman ise, ta on ka liigubile kõikud asjad. Mõtlesin, et teeks Eestis ka siukse asja. Aga mulle tundub, et sinust jõuti ette natuke need kõrgud. Jah, no sealt ka see viimane piis karikasse õnneks, sealt tuli siis kohe lihtne, et mis pealkirjaks panna ja pidada enam juurduma. Et mõte oli nagu tegelikult juba enne või ma mõtlesin lihtsalt, et lihtne tühipalja sahvimine jõuti. 2014 ma filmisin selle tegelikult, jah. Kõik kivistavad mulle täna, Jurma küsivad, kus parkida näedad, mina ei tea, kus parkida. Siuke jama kogu aeg, et... Jah, vaata, ma võtan vahepeal vastuse. Ma võtan vastuse. Hallo, no nii, kus sa oled? Ma olen siin lava kaks, ma olen just üks jaoga. Kui enam värvid ja lased fotografi sisse, aga see on muidugi igaüks peab lõskudeks olema. Siit tõstata peale küsimuse, kus siia sisse täis. Väga lahed, sa tulid, ma olen väga meeldik. Oled, jah. No mõtlesin, et ikka, et no, tuleme toetama siis noor. Jaa. Kui turist, aga siis ma mõtlema, et kuidas enam nii väga noor ei ole, aga no, ikka kui siuksed temaatilised üritused on, et siis tuleb ikka kohal olla. Võibolla ma sellepärast tõigingi selle filmi, et märgine aastas on 30, et see vajaline kesk- ja kriisimoodi. Võtta jah, et see kesk- ja kriisimoodi pigem tundub, et aga ei ole ju nii vana. Meenutame siin vanu häid aju, kui veel näht, liigesed ei valutanud. Väga palju on tüüd, aga siis kas seda siis film tuleb ka kunagi YouTube, et need, kes äge mahtunud selle pärast, et saalis ju müüsid välja, kas üks kiire küsimus peale, et kas oligi nii, et nii kui sossid need hääled tegelikult, et siis maksid kõik kohal kinni ja siis ütlesid, palun tule ja käisid ukselt ukselle ja koputasid niimoodi. Ei, ma tegin meeletud promo tegin sellega sain lõpuks selle välja müüdud. Ma lootsin muidugi 2 tunniga välja müüdud, et ma lõpuks. No jah. Aga noh, mis sa teed? Et kas tuleb YouTube'i, jah? No vaata, ma kirjutan ETV2-le, äkki saab sinna. Noh, muidugi, kui ma teeks veel mõne linastuse, siis võib-olla jääks oma plussi kogu selle ettevõtmisega nagu. Aha, see on natuke kõik, oled sa nüüd rikas mees siis? Ei, tegelikult ei ole, see monteerimine kõik võtab nii palju, see bankett ja see üür ja... Ega see on, puu ei olnud tegelikult kõige odavul lahendus, aga noh, mõtlesin, et see lahe koht on just teha. Okei, aga nüüd siis viimane küsimus ka, et kuna sa oled nüüd superstar on ja omad filmid, raha on ilmselt metsikult, et kas sul pruuti on või kõik vabad ja vallalised võivad sul vähendust võtta? Kõigis sinna, kus ta on? No ühesõnaga, kõik vabad ja vallalised ei ole mõtet enam või? Jah. Ja rongel läinud? Ja rongel läinud, jah, aga võeldakse ka hea kaua ei seida, ainult 29 aastat. Ja küll. Okei, lähme siin. Vabad parimad. Küsimus Eesti kõige tuntumale kulturismi visiale. Jah, just täpselt. Miks te siin olete? Ma olen siin sellepärast, et aastaid tagasi juhtus selline lugu, et hooldasin sellist lootust andvat sportlast, nagu see oli ja on kirp. Siin on ühel viimis lootust näha siis või? Mind on lootust näha, vähemalt ma ise loodan ja nii mulle lubati, nii et eks näis. Mulle öeldi ka, et minna ka mainitud. Aga lihtsalt sellepärast, et minu videoklippi on kasutatud. No võt, nii et hopes and stakes are high. Ja mida te ootas sellelt filmilt? Ma ootan sellelt filmilt seda, et väga piinlik ei oleks tagantjärgi vaadata. See oli aastaid tagasi. Aga käed olid siis suuremad, nii et loodame. Ja millal on oodata teie autorifilmi, mida me saame tulla Kumusse vaatama? No... Peab ootama, kuni mul tuleb esimene võistlus. Ei, mõtlesin, oma eriala niimoodi. No see on juba teine asi, aga kulturismis on ikka kombeks esimese võistlusega dokumentaalfilm teha teatavasti.
Nii, tere sõbrad! Siin teie lemmiktreener Kristina Kaldal. Väga tore teid kõiki siin näha. Kogu saal tuli täis ja ma olen väga liigutatud. Ja esimene asi, kus juhus jah, paljas programmis tuleks meeldes, et täegi nii ära. Et võtame kõik telefonid välja, teeme ühe suure Instastory ka muidugi. Põhiline asi, et aga muidu kinas pole keelt, kui pole postitust. Nii, vaatame, teeme vahe. Aga mina ma siin. Võtame ema ka peale. Nii, jäta. Nii. Nii, super lõks. Võite nüüd ära täegi, see jäädasi. Nii. Ühesõnaga, täna on selline tore päev, kui see 4 aastat tagasi alustatud film saab lõpuks rahva ette toodud. Et sellel filmil oleks 3 eesmärki, jah. Et kes teist spordiga nüüd ei tegele, siis te näete, kuidas see protsess käib, see toitumine, see treening, mida see sportlane seal lava taga tunneb ja nii edasi. Teiseks, kes juba tegeleb sellega, ma loodan, et teil on selline tore äratundmisrõõm ja loodetavasti lisamotivatsioon ka. Et sellele filmile eelnes siis see 4-aastane periood, kui ma jäin igal võistlusel teiseks. No, nüüd ma vaatas, mis tänapäeval on, siis kõik tahavad 1 aastaga Euroopa meistriks saada. Nii et ma olen selle sala saanud kauem pettunud, kui mõni on selle alaga tegelenud. Nii et laske peab norgu, jah. Ja kolmandaks, see on lihtsalt selline tore viis teid kõikiga kokku saada ja kõiki teid, kes tulevad mida aidata minu elus üldse, nii kulturismi elus kui ka muidu. Mõnda teist ma olegi näinud sellest võistlusest saati, nii et seda on väga tore teha. Ja noh, ma olen seda filmi juba mitu korda näinud, ma olen vaadanud aina üle ja üle. Ja minu jaoks on nagu perepilt juba tundub, jah. Et ma kõiki tean, mis seal toimub nii edasi. Et tore jaoks jah, nagu teie koos seda vaadata ja meenutada neid aegu. Et kindlasti ma mingi uue kulturismi teooriaga seal filmis välja ei tule, aga ma loodan, et see on tore ajavõrgus viis. Kindlasti ma tänan ka kiiresti. Täna on Reinold, kes selle omast ajast kunagi üles filmis. Nüüd ta muidugi on juba professionaalsel, teeb oma firmalt Royal Solutions, jah? Proovame kohe, Royal Solutions. Siis Oiti kindlasti täna, ma eks ole Oiti juba ära tänada. Alati sellest, kuidas ta mida tasuta kunagi treeni makas seal Norte Groupis. No, seal on toredad lugusid. Lõpetas selle, kuidas ta neid halvaks läinud mask kahtesid seal tukse taga meile poistele andis. Parim enne möötas maailmas poisid sõvab, muidugi see oli tegelikult ka suur avi meile. Ja kes siis veel? Karl Markus muidugi, kes selle filmi kokku pani. Et tal oli muidugi kunstnikuna käed mingil määral seotud, et tal oli materjal ees. Aga ta sai sellest minu arust väga lahed asja kokku pandud. Ma kõtun teetegi palju tööd see vajab, et see kõik see toonide timmimine, helivalidus ja kõik need asjad. Oi, keda siis veel? Ema täna kindlasti, kus ema läks? Et ta mind sünnitas. Mitte kõik kõige kergematesse oludesse, aga eks sealt need tugevad mehed, mis tulevadki. Ja issand, keda veel? Ma kõiki teid täna. Muidugi ma seal filmis lõvitsin ka teid, et see kõik nimelt kirja panna, keda ma unusin panna, siis antke andeks. Et jah, ma olen tõesti tänulik, et olete mind selles elus ainand ja ma loodan, et see film motiveerib teid. Aga nüüd ma annaks siis sõnajärje üle Oitile ja siis tahab rääkida ka Kulturismi Liidu president ja siis vist Karl Markus ise ka. Mõne sõna ütleb äkki. Jah, või nii. Aitäh, Parke. No nii olen ta kutsunud tegelikult, jah, Kristjanit vist ikka väga pikka aega juba. Ja nagu öeldaksegi, et eks elus olen täpselt aidanud endel aegade täpselt nii palju, kui mul on endel võimalust olnud. Ja nagu öeldaksegi, vahest, kui raskemad ajad on, siis on ka hea
selline patsutus õlale rohkem väärt kui teine päev rahaline tugi võib-olla kõige poolt. Aga mida ma tahtsin öelda, mul on, mõtlesin täna siia tulles, mida ma sulle kingin või toon, teades omas käest selliseid seda edevust, karikate, medalite ja kõiksugu nagu harakan on pärvilist asjade vastu ülesugust kirjastasi. Ma vaatasin seda kuju ja asutades mul tuli esimese hooga millegi vastu tuli meelda selline mis seda muinasutuks nimelda, Buratino oli, mul välenemalmas küll Pinocchio. Ja miks see assotsieerus? Oman ajal, kui see oli, kui sa olid, ma pakun 16 või 15 või selline punase peaga poiss saalist ta toimetas. Ja mina olin siis nii-öelda see Papa Carlo seal juba tead, see tegija poiss. Siis põhimõtteliselt see puutükk, mis mulle kätte sattus, oli täpselt nagu Pinocchios Papa Carlole. See ei olnud kaugel ideaalis, see oli selline oksaga, pika oksaga. Ütleme, Buratino oli oksaga, sul oli seal teisi kõrgusi sees. Aga mõte on sama, et hakata voolima milleski midagi, mis nagu alguses tundub, et ei olegi nagu, noh, et sealt ei tulegi midagi. Aga nagu selgus, kui nüüd paralleele tõmmates, siis selle Buratino looga oli ju see, et Buratino oli alguses selline isetaline tegelane. Ta tegi põhimõtteliselt valides alati vastu, tal oli mingi oma arvamus, mis on tegelikult väga hea. Lihtsalt probleemiks muutub siis, kui see oma arvamus hakkab su enda vastu töötama. Aga põhimõte oli sama, ei läinud sul kaugelki lepasega see asja käima, nagu öeldakse, tuli tagasi lööke, pingutsid üle, kõik sugu kiinud käinud, ei olnud võibolla seal kohe tööasjadega läinud asjad nii nagu vaja, täpselt nii nagu Buratino oli. Küll tulid kass ja rebane, siis tuli põnevas parabas, eks ole kiputas ja kõik muud tegelased. Ja aga kui me nüüd võtame selle loo kokku, siis nagu Buratino oli hakkas minema hästi. Ja miks ta hakkas hästi minema? Ta startati lugu pidama, ta oli südamlik, sõbralik, töökas kokkuvõttes. Alguses lihtsalt puudusid teadmised. Täpselt nagu minu arvates sinu eluga on ka täpselt samamoodi läinud. Ja kui sa panid tähele, lõpuks oli kõik oli Buratino ümber, tahtsid olla. Eks ole? Nii et ma ei tea küll, kas Buratino nüüd selle Malvinaga lõpuks võime mäleta. Aga küll see sinu Malvina istub tõenäoliselt kõrva siin kuskil saali sees. Ühe asjale mul on hea meel, et sa selle hirmuse pika aveme, mis sul seal filmis olnud vajanud, ütleme, et Malvina saamiseks on see oluliselt nagu suurem teema. Nii, et nüüd sa näed, kesu mul on hea meil näha, vajakene, kui lugupeetud inimene sinust on kasvanud ja just see läbi, et nagu öeldakse, see, et jätta märk maha ajalukku, ka kulturismi ja fitnessi eelkõige, selle jaoks ei pea olema tsempion. Tsempion ei saa olla palju. Piisab üks on. Aga mõni mees jätab isegi mitte võistlemisega maha palju suurema jälje kui paljud inimesed, kes on tegelikult kulturismi ajaloos, millest mul on endal olnud rõõm 25 aastat kaasa mängida meie 50 aastast ajaloost, siis ütlen ausalt, et täna ma hakkan meenutama, et noh, tore, et meil oli siuke tsempion, aga mis nad nagu veel tegid? Küsimus väga lihtsalt küsimus. Seda, et ta oli Eesti absoluutne meister või Euroopa meister või mis iganes, sellega ükspäev seda enam ei ole ja seda võibolla lõpus ei mäleta ka enam. Mäletakse seda, millegi sina oled nüüd hakkama saanud, koos siis nii-öelda toetava siis abistajaskonnaga film, raamat, need on asjad, mis jäävad maha, mis kõnelevad ka aastasadud peale seda, kui meie maine teekond lõpeb. Ja täpselt nii ongi, et üks mees võib läbi oma pühendumise ja täna sa annad ju treenerina edasi neid teadmisi, mis sa ise said, mis sa minu käest said, põlvese liigubki edasi. Sa oled täna üks hinnatum personaaltreener. Ehk tegelikult sa annad läbi selle täna palju suurema panuse, kui võibolla sajad võistlejad, kes meil ühe korra käivad võistlemas täna läbi. Ja homme me ei tea neist midagi. Nii et minu sügav kummardus ja lugupidamine sulle. Aitäh, et sa mul olemas oled. Ja ma juhakan siit sisse ka Eesti Kulturismi ja Fitnessi Liidu delegatsiooni eesotsas siis president Ergo Metslaga ja Ott Mänd tegevust peasekretär. Hea Kristjan, tere! Ja tere kõik Kristjani fännid ja kulturismi sõbrad. Te kõik ju teate seda ütlust, et üks mees peaks elujooksul saama isaks, teenima miljoni, kirjutama raamatu, istutama puu. Oma sellises hilises nooruses ma ütlen, et kõik need neli ülesanded ühele mehele on täiesti selline käega katsutav eesmärk. Aga lisaks sellele olla kulturist,
ka see on võimalik. Aga lisaks sellele olla kulturist, kes ka filmi produtseerib, siis see on juba väga paljudele ületamatu. Mul on väga hea, et ma ei pea palju rääkima, kuna Ott rääkis suurema osa sõnu eesti keeles ära, aga aga minu tutvus algas Kristeniga omavärasel viisil, meil oli nimelt hea võimalus koos võtta mõned ööd. Mitte selles mõttes, nagu te praegu mõtlesite, vaid selles mõttes, et mina natuke vanema inimesena ja natuke noolema inimesena siin mõned 5-6 aastat tagasi. Meil oli tuulitavad vestlused, mille käigus ma õppisin seda inimest tundma ja hindama tema isiku pärast huumorit ja kogu seda elu suhtumist. Ja nagu Ott ütles, ta oli ka siis, ma mäletan väga seda, mida me öösel seal rääkisime, ta oli nagu oma elus nagu otsingutes on ju. Ja täpselt nagu Ottilgi on mul väga hea meel, et sa oled selle leidnud. Ma ei räägi rohkem pikka juttu, ma ütlen seda, et nagu Ott ütles, et Kristjan, sa teed täna siin ajalugu. Mitte ainult ajalugu, sa teed ka kultuuri. Meie ei ole siin selleks, et selle filmi ees sulle seda Eesti Kulturismi ja Fitnessi Liidu tänuplaati anda. Me oleme siin selle eest, et sa oled ka täpselt jällegi nagu Ott ütles, paljudel muudel valdkondadel väga palju saavutanud. Ja üks film, üks inimene, see on ajalugu, see on kultuur ja me täname siin selle eest, et sa teed täna Eestis kulturismi, kultuuri. Ma annaksin nüüd Otile korraks üle. Tere ka minu poolt, Kristjan on lähemal astunud meile. Me otsustasime hakata siis pihtsuse tore traditsiooniga, ehk siis tänases päevas me hakkame välja andma sellist meenete plaati või meenete klaavikest kõigile, kes siis edendava kulturismi muul moel kui ainult lavalaudadel. Ja kuna sel aastal on seda juba varem tehtud, siis lootus on ka tagantjärgi neid asju jagada, aga täna on siis esimene päev, kus me selle kaugus teeme. Suure aitäh, Kristjan, et sa olemas oled. Number üks. Esimene. Oi, sulle aitäh, Ott, aitäh, Ergo, nende heade sõnadest. Ma selle filmi tegemise käigus ka mõtlesin, et kas see läheb peale liiga korda või ei, ja hea on ikka kuuldu, kui see läheb. Kus ma ema antsad, jah, näed, mis tuleb. Ma räägin kiire loo ka, ema arvas väiksem, et ma olen idioot. Ma olin ikka loomupoolest selline introvert ja selline vaikne ja siis ma olin juba mitme aastane ja ma ei rääkinud väga. Ja siis nad isaga kutsusid nüüd sinna elutuppelt. Kristjan, tule siia nii. Köögi kapis, alumises sahtes on kommipakk. Leiad selle üles, saad endale. Nii, ootasid selle õudast, siis ma tulingi niimoodi õnnelike näe kommipakk käes. Siis nad said aru, et nüüd ka saan üldse inimkõnast aru. Noh, ta on kulturismile ka, jah, ma olen muidugi palju enesekindlust ja julgust kuulda saanud, jah. Ja nii, et lõpe ja kõik hea. Kas Karl Markus tahab kõndagi öelda? Tervist, mina siis aitasin Konsapit selle filmiga ja selle siis montaaži poolega just. Ja ma tahtsingi tegelikult Konsapit tänada kõigepealt selle usalduse eest, et ta mind nii suure asja usaldas. Ja teiseks ma tahtsin ühe mõtte jagada, mis mul selle protsessi käigus tekkis. Et meie üksteist, kui me alustasin, väga hästi tunnud. Et ma teadsin küll, et ta on Kristjan Johannes Konsap, sõike huumorivend ja hea treener ka. Ja rohkem me väga ei teadnud, kui me tein mõne videod MyFitnessis, aga rohkem ei tunnud üksteist. Ja minu jaoks kogu selle protsessi käigus võib-olla kõige tähenduslikum oligi see, kuidas nii lähedalt teist inimest nähes ja nii palju, eriti viimase kuu jooksul, oli kuidagi selline tõdemus tekkis, et igal inimesel nii palju nagu tähenduslikud lugusid, mida rääkida või jagada. Ja see ei pea tähendama, et kõik hakkavad siis kulturismi dokumentaale tegema, nagu võib-olla viimasel ajal on nagu trendiks kujunen, aga just see mõte, et inimestel kõigil on nii palju erilisi lugusi või tähenduslikud lugusi, et see kuidagi
puudutas minu enda hinge, et sellepärast ma olen eriti tänulik. Aitäh! Inimesega peale. Ja suured tänud teile veel kohale tulemast ja head nautumist. Väga suuri aaraja kui vaadata seda filmi lõpuks sinna suurelt ekraanilt. Aga jah, suuret tänud teile. Ja meil on muidugi hästi palju auhindusponsoritelt. Ja võibolla hakkamegi seda Otist pihta, et Otile ära jagada kolm eluloraamatut. Ja Isa Hing, raamatupoides, parimats raamatupoides üle Eesti. Ja. Nii, aga siis me peaks tegema nii, et Ott ütleks number. Ühest, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja 12. Paneme 9. Nii kunagi kuskus oli 9 number. 9 rida, nii. Ja ütleme 20 kohta, ühest 20. 13. Nii, kes on 9 rida ja 13? Koht. Õnne kondist. Nii. Jaa, super. Kirjutad veel pühenduse ka. Nii, äkki siin meie külaline ütleb ühe rea numbri. 11. 11, eelimane rida. Ja mitmes koht? 4. 11 ja 4. Nii. Kohe üks järgirja. Viis. Viies rita ja koht. Kuus. Viis ja kuus. Viis ja kuus, nii. Ja. Kuus ja viisteist, jah. Ma pole nii suuri nubi. Nii. Võtame kohe järgmised. Järgmine võitja. Kolmas rida, aha, seda lähtsab, nii. Ja ütle üks koht ka siis. Jah, siis ma saan nummer ise rohkem. Seitse. Seitse, jah. Ja üks koht äkki ka tuleb siit. 11. Seitse ja 11. Kes on 7 ja 11? Ja ma seda kohupima kodu ei hakka enamagi. Esanem, kuna tootekotte laost üles ei leitud, siis ma ladusin kõik siia välja, nüüd tulge siit kõik läbi. Saatasid ühe kohupiima Oti pildiga, ühe selle proteiini jogurti ja ühe selle joogi ka, nii et käige siit aga läbi ja siis on reisklass on olemas, et teed ole ka. Nüüd olis küll kõik, aitäh! Okei, nüüd me oleme selle filmi ära vaadanud, siin seisavad kõrvuti legend ja kulturismiliidu president, te olete selle filmi vaadanud, mida te ütlete noortele, et kas on mõtet selle alaga nüüd tegeleda, sest kindlasti äkki jõuab see film ka YouTube ja... Kust alust siis? Jaa, nii, alustan, kumb siis alustan? Ma alustan siit, kindlasti tasub vaadata esiteks ja kindlasti ma arvan, et nagu mõtlesin sulle ka kaadri taga, et vaatame sellele, et Kristjanil ei olnud need tiidid lihtsalt, ütlen ausalt, seal oli ikka, kuna ta oli tol ajal ju minu enda jooks ka tööl, kui see asi minu mäletus sündis, siis seal oli tihti nii, et tuled oli peal, aga kedagi kodus ei olnud. Ja aga seda ei kajastu kuidagi siit tegelikult filmist ei tulnud ju kuidagi välja. No võibolla viimastes seenides, kus tüüba ütleb, nüüd ma olin väsinud, et tegelikult tal tuli see raskelt, aga tal oli väga selge eesmärk ja võib ju öelda, et suuresti ta tegelikult, ma arvan, praktiliselt oma geneetilised võimed, et praaliselt see mees realiseeris tegelikult ära.
nii et ma arvan hea eeskuju neile, kes ütlevad, et mul ei ole antud või minust ei tule või ma ei saa hakkama või ma arvan, et selle pärast tasub seda vaadata. Aga kas ala on siis nii raske, et kutsuda noori või? Teate, see ala on täpselt nii raske, kui raskeks iga üks selle ise endale teeb. Jah, olles ise ju, ega minul, ma ütlen ausalt, ega need esimesed teedid, ma mäletan seda tunne, ma pidin lavadaga ära surema. Seda mõttes mõtlesin 95. aastal Salme kultuuri keskuse, ma mäletan. Aga küsimus oli see, et ma igakord õppisin, ma mõtlesin, midagi ma teen viltu, mida ma teen järgmine paremini. Ja niimoodi ma tegelikult leidsin selle, et tänaseks on 164. Võistlus on tulemas ja no sa ei tee seda 64 korda seda pulli läbi, kui sul on nagu surmaline seisund nagu põhimõtteliselt eluaeg. Nii et see ongi see, et läbi selle, läbi tegemise õppida, kuidas seda teha valutumalt ja kuidas seda teha elukestvalt ja jätkusuutumalt. Tahad ära presidendi? Mina lisan seda, et sellel filmil on see üldine hea mõte, et kui me vaatan võistlusi ka, eks ole, viimastel Eesti karikalgi, eks ole, meil 60 kossa on bikini fitness ja selleks, et see õige kulturism ära ei kaoks, peabki nüüdseid filmi tegema ja vaatama. Me peame nagu kulturistidele tagasi seda rõhu saama, et meil see meeste osakall ja nende suurte meeste osakall laval ka kasvaks, eks ole, et selles mõttes on selle filmil väga hea selline nagu reklaavi mõte ka, eks ole. Ja plus see, et see ei ole nii keeruline see ennast kasvatada, eks ole. Aga aega on vaja. Ja pühendumus. No ma küsisin, mille siis tuleb Otkivika film, mida me tuleme kõik seal kummusse, võibolla isegi Coca-Cola. Otkivika film, jah. Tõenäoliselt jooksma veel suurematel ekraanidel, aga raske mõelda. Ma olen... Kas Eesti kinnas üldse jõuabki võibolla? Ja. Ma tänan sind, Jakker, selle eest, aga ei, võiks mõtled ju nüüd küll liikunud, aga noh, vaata, kui praegu toodetakse, noh, meil on ilmunud vist sel aastal, ma rõhutan 2018, on ilmunud minul teada vähemalt 3 meie seltskonnast inimest on annud raamatu välja. Noh, aasta lõpp oli veel minu enda raamat, mis oli 4, põhimõtteliselt poole aasta jooksul 4 raamatut, 2 dokumentaalfilmi. Aga... Siis nagu, noh, ma ei kujuta ette, et ta võib-olla isegi on vaja natuke maha rahuneda ja öelda, et oot, et teeme väikse pausi nagu ja siis mingi siukse veel kõvema kontseptsiooniga tulla. Laseme, iga asja tuleb omal ajal. Et suksed filmid ja asjad on tervitatavad. Aga muidugi, ma ütlen ausalt, et ma arvan just isegi neile, ma ütlen ausalt, et ma olen vist elus saanud tähelepanu rohkem kokku kui kogu see seltskond. Aga ma arvan, seda võikski hakkama saada inimesed, kes võib-olla tänamatult vahest on jäänud kas kaadri taha või neid ei ole hinnatud. Ma ütlen ausalt, see tõstab nagu inimesed nagu mingit teisele tasemele. See, ma arvan, pigem see võiks panna inimesi mõtlema, oi, aga ma olen ju tegelikult ka teinud ja siin ei ole midagi keerust kokku panna. Ja ma arvan, annab oma mingi rakursi sellele asjale keerata, et ei ole vaja kopeerida seda, mis on tehtud, vaid mõeldagi mingi sügavam filosofiline pool, mida selles minu arust just selline elustiili asja tuleks esile tuua. Mitte lihtsalt see, et ma valmistusin võistlus, võistluseks valmistamine ei ole tegelikult eesmärk oma ette. Eesmärk on see, sõbrad, tehke seda... Kõik, mis jääb nii-öelda before ja afteri vahel. Jah, tehke seda 70 aastat, nagu või noh, öeldakse, inimesed elavad 100 aastaseks. Noh, elu lõpuni. Elu kvaliteeti kasvatamine. Jah, just. See on järgmine idee nelikest. Aga tänud. Aitäh. Boom. Tuleme just esilinastuselt igavene teine. Et mis mulle jäi siis kätti sinule, kui kulturismi ja fitnessi võõrale inimesele, kes ei puhuta alaga absoluutselt kokku? Mitte midagi ei saanud aru. Ei tegelikult, mulle küll väga meeldis, et noh, nagu seal alguseski öeldi, et just kui nagu mingiks trendiks on saanud juba neid mingit kulturismi ja fitnessalaseid filme teha, mida on küll tegelikult on 2 tükki tehtud, aga... Tegelikult 3 teatud 5, 6, 7, 8, 10 aastat tagasi, aga seal mängisid kõik Eesti tipfitnessid ja kulturistid sel ajal, millele oli esilinastus Coca-Cola plaasas, aga noh, Kaiti on nii noor, tema ei mäleta nii aegu veel. Jah, aga kulturismi teemalisi ma pidasin silmas, et noh, ega need ei ole nagu mingit sellised filmid, kus nagu läheks, noh, selle mõttega, et too, et ma nüüd lähen ja saan sealt mingi olult teadmisi, aga lihtsalt kui selle ala fänn alad, siis sellist huumorit on, äratundmisrõõmu on, hea meelelahutus, minu mõelest igati hea ajavide ja kindlasti kui keegi neid veel teeb, siis mina lähen küll vaatama veel. Et ühesõnaga mulle väga meeldis, et tore oli. Vot sellised mõtted siis. Aga sulle ei meeldinud või? Ei, noh, miks mitte. Selles mõttes, et noh, vaeva oli nähtud ja miks mitte ka seda nii kui suurete ekraanilt vaadata, et noh, nii kui see
Konsap ütles, et lihtsalt noh, tule kokku vaatame, et noh, kas sain, noh, kui ma nagu näeks suuremas plaanis, et kas see oleks nagu ainult siuke esilinasus, äkki tõesti nagu võiks seda kuidagi veel nagu neid nüansse kogu sest üritusest nagu juurde tuua võib-olla või midagi siukest, aga noh. Jah, et see võibki olla ka selle eesmärgiga, et lihtsalt see sama ringkond tuleb kokku ja saad võib-olla suhelda nende inimestega näost nägu, keda sa iga päev Instagramis likeid ja ma ei tea, mingid pildimaterjali ja videomaterjali, et sellised asjad on minu mõelest alati väga nagu tervitatavad ja lisaks oli tore see, et kõik, kes käisid kohal, siis said nänni ka, oli loosimisi, oli niisama jagati proteiini, kohupiima, jogurtit, kõik, et minu mõelest oli igati korda läinud üritus. Ütles ka sõna sekka nagu, või, no, nagu arvamust või kommentaare. No, jah, ma näen nagu selle asja nagu pointi nagu selles laastus ikka, et noh, ta on mingi üritus on ju, et mina läksin ka sinna ja ei jaetudki minema, vaata. Või niimoodi, et noh, et sest kui seal nagu, et noh, oli ka neid inimesi, kes seal olid, et nagu, aga tegelikult hästi palju sõiks nagu, ma ei tea, peale Esta, noh, seal vist oli ka see, no, Mang või teise võistu. Helena Mang oli, Mari Pukk oli, no neid vitnesi ma vabandust näisid. Aga mõte siis sõiks kõik olid kohal nagu. Et sõiks nagu, jah. Ma vaatasin, et Esta näeb ikka täiega hea välja selles suhtes, et aga selles suhtes, et ei ole nii pikk või? Ei, et ega ta ei ole ju enam, noh, ütleme, esimeses nooruses ja minu mõelest ta nagu selle koha pealt on küll müts maha, et nagu väga hea vorm ja kõik selline. Et noh, mõdigi kui sellest filmi teha, et siis on noh, võibolla neid trenni klippe asju võibolla ei saa nagu natuke liiga pigata rohkem asju, et sellest nagu rääkima seda köögi poolt, nagu, et kui see on nagu asjatundmatult suunatud just asjatundmatud tele, et tuua seda inimesi selle ala vastu siis huvi äratama või siis just vastupidi, et nagu, et noh, et see ala on nagu lihtne, kui sa tahad seda teha, aga samas, kui on ka seal omad raskused ja nüansid, nagu, et noh, aga samas, et kui teha sellest nagu dokumentaali, et siis peakski nagu see töö dokumentaali materjali kogumine käima juba nagu teadlikult võibolla tõesti seal võibolla 3 aastat või mis ajast iganes tahetakse seda kajastada, nagu. Et aga üritusena, jah. Et võibolla aitab siis seda kulturismi konnatiiki, mis on niigi väike, et siis nagu rohkem nagu ühtsena tunda, et need inimesed, kes ainult Instagramis on, siis võibolla tuua neid sotsiaalmeedias siis nagu ühesse kohta nagu kokku, et reaalselt nähaks neid inimesi. Sõige suhtus oma vahel võiks olla veel aktiivsem, et ei pea häbenema tuuma. Ma seda olen meint seal. Siis ei julge nagu... Jah, näiteks minule õudselt meeldis, et üks tütarlaps Instagramis, kes kogu aeg kirjutab mulle ja küsib nõu ja nii edasi, et tuli kohe juurde, ütles tere ja hakkas kohe juttu rääkima, et minu mõttes on nagu väga tore, et see, et mingisugune Instagramis likeide panemine käib ainult, et see ei tähenda seda, et kuskil tavaelus kohtudes ei võiks nagu juurde astuda ja tere öelda juttu rääkida, et see oli nagu väga selline, minu mõttes väga lahe. Võt. Nii et, mis siis muud kui, et tehke aga klippe ja videosid ja kui materjali koosneb või kuhjub juba palju, siis pange kokku ja ei pea ju alati isilinastusi tegema, et võib ju... Endal on sul neid klippe päris palju, et millal siis tuleb... Ei, no seda ma ütlen, et ega selleks ei pea isilinastus just konkreetselt tegema või sama, et ka YouTube või kuhugi iganes panna sellest pigemat materjali, et... Aga jah... Aga ikkagi... Millal tuleb Jokkerist film, eluloo film? Mina olen oma filmi juba ära teinud ja see oli huumori kontekstis, vaadake YouTube'is on suuna halastamatu ja kompromissitu. Ja aga ikkagi sa võiksid nagu ka teha nagu turismi teemalise filmi nagu kajastada, kui raske see on. Pigem mulle, ma arvan nii, et ma teen selle filmiden esilinastus, see on üks istmine. Sa juba treileri tegid, et võiksid ka filmi teha, et treiler tundus väga intrigeeriv. Et siis järgmise korrani tehke üritusi, võistusi, nii sama üritusi. Ja kutsuge ikka siis nii-öelda teisele eritegijaid ka. Ja, käige trennis ja sööge kana ja...